Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki, tama tauhi fonua. Fakatapu atu ki he ongo taulaʻeiki, Faifekau Samisoni Lolo. Ka pehē fakatapu mavahe kia Samuela Leamivaka. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e lotu mo e fonua. ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u hanga ʻo talitali lelei kimoua, ongo taulaʻeiki, ʻi he faingamālie kuo lava ke tau kau fakataha ai ʻi hono vahevahe ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. Neongo e lahi e ngaahi fatongia fuesia ʻi he uike ni pea mo hono mafatukituki, ka kuo mo hanga ʻo feilaulauʻi homo taimi, mo hanga ʻo tukuange ngaahi fatongia kotoa pē kuo siofia he uike ni, kae lava ke tau kau fakataha ʻi hono vahevahe ʻa e lēsoni pe ko e pōpoaki ʻa e ʻEiki, ke siʻi ʻinasi e kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he houa ni, he fakahoko fatongia ʻoku tau hanga ʻo fakahoko. Ko ʻetau fakatauange pē ia, tuku ke hoko ʻene folofola ko e maama pea mo e tūhulu, ke ne hanga ʻo huhulu ʻaki e ngaahi hala ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku teʻeki ke aʻu kiate kinautolu ʻa e folofola. Pea pehē he houa ko eni, tuku pē muʻa ʻaki ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he houa ni, kole fakamolemole atu. Pea ʻi ai ha tōʻonga lea pea mo ha ngaahi fakakaukau ʻikai ke tatau pea mo fakakaukau, ʻoku tuku pē ke mau hūfanga atu he lotu. Kau fakaafeʻi pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki ke ne hifo, pea ne lea kiate kimoua, kae pehē foki kiate au he houa ko eni, ke fakaaʻu ai ʻene ongoongolelei. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni, tuku pē muʻa ke fai ha lotu, pea ʻoku ou fakaafeʻi pē heni ʻa e Faifekau Samisoni Lolo, ke ke fai muʻa ha lotu tataki ʻetau polokalama lotu, ako lēsoni he houa ni. Mālō. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, ʻa e ʻAfio. Tuku ā homau tāpuaki ʻEiki he houa ko eni. ʻE tuku pē ke mau hiki pē koe, ke ke hanga ʻo tohoaki mai ho kakai kiate koe. Tali ā ʻemau lotu, mau kole kotoa eni he huafa ʻo ho ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamālō ki he Faifekau ʻi he lotu tāpuaki kuo ne hanga ʻo tataki ʻaki kitautolu he houa ko eni, ʻi he ako lēsoni te tau hanga ʻo fakahoko, tau fiefia koeʻuhinga ko e ngaahi lea ʻa e lotu kuo ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Tau manatuʻi maʻu pē ko kitautolu ko e kakai kau ʻevangeliō, pea ko hotau mahuʻinga ia, kimuʻa ke tau kau fakataha ʻi heʻene folofola, tau ui ki he ʻEiki ha tokoni fakalaumālie, ke ne hanga ʻo fakalea kitautolu. ʻOku ou fakamālō ki he Faifekau, koeʻuhinga ko e lotu mahuʻinga ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku tataki mai kitautolu he lēsoni ki he lēsoni ko ē ʻo e uike ni, he lēsoni hono 12 ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo ʻEseta mo Motekiai. ʻI he fakakaukau e lēsoni ko eni ʻoku ne ʻomai ai pē kiate kitautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau ʻalu atu ʻo hoko ko e maama. Ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku tau fili ki ai, ʻoku hanga he ʻOtua ia ʻo fakakoloa pea fakanāunauʻi e tangata ngāue ʻa e ʻEiki, pea ʻoku hoko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e kakai maama. Kapau ʻe lava ke tau veesi tefito ko ē ko ia ʻo e uike ni, ʻi he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia vahe 49, pea ko e veesi ko ia hono 6. Te u foaki foki koe ko e maama ki he kakai Senitaile, koeʻuhi ke ke hoko ko hoku fakamoʻui ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tau nofo tau fakakaukau ki he meʻa ʻoku feinga e ʻOtua kiate kitautolu, ko ʻene kau ngāue kitautolu, ko ʻene nima ngāue kitautolu. Pea tau fakakaukau ko hotau ngaahi ui, hangehangē ʻoku hanga he ui ʻoku fai ʻOtua ʻo poleʻi ʻaki ʻetau moʻui, tā ko kitautolu ia ko e kakai maama. ʻO hangē pē ko e talanoa ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEseta, vahe 9 pea ko e veesi 26 ki he 31, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ai e ngaahi meʻa naʻe tui ki ai e kakai ʻi he kuonga ko ia, pe ko e feituʻu ko ē. Ka naʻe lava pē he kiʻi maama naʻe nofo he moʻui ko eni ʻa ʻEseta pea mo e ʻilo ko ē naʻe maʻu ʻe Motekiai heʻene tui pea ne falala ki he ʻOtua. Naʻa ne lava pē ia ʻo tataki ʻaki ʻo liliu ʻaki e faʻahinga tui pea mo e moʻui e kakai ko eni. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi fakakaukau kehekehe ia. Naʻe nofo ʻaki e kakai ko eni ʻo siofi mai ʻa Motekiai, ʻikai ke nau saiʻia nautolu he meʻa ʻoku hanga ʻe Motekiai, ʻene fiemaʻu ke tuʻu he moʻoni pea mo e totonu. Ka naʻe hoko pē tōʻonga moʻui ko eni ko e maama, ke ne huhulu ai e loto fale tuʻi ko eni, pea ne liliu ai e meʻa lahi. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe hoko ia ko e fakamoʻui ki he kakai. kakai Siu pe ko e kakai ko ia naʻe moʻui ʻo falala ki he ʻOtua. Kae kehe ko e puipuituʻa pē eni ʻa ʻetau lēsoni ʻi he uike ko eni ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ʻa e ngāue ʻoku hanga he ʻOtua ʻo point out mai kiate kitautolu. Tā ko kitautolu ia ko e ngaahi maama. Ko e toe pē eni ia ke tau aʻu atu ki he ngaahi kakai ko ia ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai ʻa e ongoongolelei pe ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke fakahoʻata atu ʻenau moʻui ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau ʻilo fekauʻaki pea mo ia. Ko e ʻaho ko ē ʻe foki mai e ʻEiki kuo ʻosi ʻilo he taha kotokotoa pē, tā ko Sīsū Kalaisi ko e fakamoʻui ia. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko ē ʻoku tau lolotonga nofo ai. Kiʻi moʻoni pea mo e kiʻi poto, pea mo e lelei ʻoku tau tofanga ai he ngaahi ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e makatuʻunga. ʻOku ʻi ai e makatuʻunga ʻoku toe mahulu atu, kae hoko ia he taimi ʻoku tau fakaʻave ai, ʻa e fakaaʻu atu ai ʻa ʻene pōpoaki ke aʻu ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻI he konga ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo ʻetau lēsoni ko eni hono 12, ʻoku kole pē ki he faifekau ke ke lave mai muʻa, talanoa mai muʻa ki he ngaahi pole ʻoku fehangahangai pea mo e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ko ē ʻoku nofo ai ʻi he ngaahi fonua muli. Ko e hopo atu ʻi he sivilaise muli. ʻE faifekau Samisoni Lolo. Mālō. Mālō ʻaupito, Siuela. Pea ʻiate ia pē, ko e te hiki pē kita mei ha feituʻu, kapau te hiki pē mei ha kolo ki ha kolo, kuo ʻosi pole pē ia ʻiate ia pē. Ka ko eni ko e hiki mei he fonua ki he fonua kehe, fonua muli, sivilaise muli. Kuo ʻosi lahi pē pole ʻiate ia ʻataʻatā pē. Kuo ʻomi foki eni ia he ʻaho ko eni, he tohi ko ia Taniela vahe 1, veesi 1 ki he 12, Taniela vahe 3, veesi 1 ki he 12, mo Taniela vahe 6, veesi 1 ki he 9. Toki meʻa pē ko ē ʻo lau ʻi hoʻo folofola, ka ko e talanoa he Taniela vahe 1 kiate Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa. ʻAve pōpula kinautolu, kau kinautolu he laine houʻeiki mo e tuʻi ko eni ko ē ʻo Siuta. Pea ʻave ko eni ko ē hono loki, ʻohofi ko eni ko ē ʻe Pāpilone. ʻAve kinautolu. Pea ko e Taniela leva vahe ko ia hono 3, ko Setaleki, Mēsake mo ʻApitenikō ia. ʻIkai ke nau hū ko ē ki he fakatātā koula. Pea ko Taniela vahe 6 leva, ko e kuonga ia ko e tuʻi ko ia ko Talaiasi. Tuʻutuʻuni ko eni ko ē he kau pule, ko ʻenau hanga ʻai ha meʻa ke maʻu ai ʻa Taniela. ʻA e fili ia ko e māʻolunga taha he kau pule toko tolu ko eni. Ke fai e lotu tuʻutuʻuni fakapuleʻanga pea ke fakamoʻoni ki ai e tuʻi, pea ka ko ia ko ē heʻikai ke lotu kiate ia, pea ʻave ʻo lī ki he ana fanga laione. Kae kehe, ka ko eni e faʻahinga pole ko ē ʻoku te ʻosi fehangahangai pē pea mo ia. ʻUluaki, ko e mavahe mei he fāmili. Ko e te mavahe pē kita mei hoto kolo, mei hoto fāmili ʻo ʻave kita ki ha feituʻu, kuo ʻosi fuʻu lahi pē mavahe pē mei ʻapi. Tau ʻilo pē tautolu ko e ō ako, ko e fuʻu meʻa lahi. Ua, taimi ko ē naʻe ʻave ai kinautolu ia, naʻe liliu honau hingoa. ʻA ia ko e liliu ko eni ko ē honau hingoa kinautolu ia, ke nau ui ʻaki e hingoa faka-Pāpilone, ke nau ako e ʻātakai pea mo e anga fakafonua, ke mātuʻaki liliu e meʻa kotoa. Liliu leva mo ʻenau lotu. Ko e ʻuhinga leva, ko e ngaahi hingoa ko ē naʻa nau hingoa kinautolu ki ai, ko e ui ia ki he ngaahi hingoa pe ko e ngaahi ʻotua ʻo Pāpilone. Liliu leva mo ʻenau meʻakai. Pea nau ako, he ko e kakai foki eni naʻe fili, ko e kakai ʻoku nau ʻatamai lelei. Pea naʻe ʻatu kinautolu kei talavou ko eni, ʻoku nau ʻatamai lelei. Ke akoʻi kinautolu he faʻahinga ʻulungaanga, tokāteline, ʻulungaanga fakafonua ʻo Pāpilone. ʻA ia kuo ʻosi lahi e ngaahi pole ia ko eni, ʻoku fehangahangai ko ia mo kinautolu ko eni. Ko e fehangahangai tatau, tau fehangahangai pea mo ia. Manatuʻi ko ʻenau ʻalu ko eni, naʻe pē kiʻi toenga naʻe toe ʻi Selusalema. Kiʻi toenga ko eni, naʻa nau tafoki kinautolu ia. Tafoki kinautolu he nofo pē honau kolo tupuʻanga. Kae ʻalu e kiʻi kau talavou ko eni, pea nau tuʻu faitotonu kinautolu he feituʻu ʻoku nau ʻi ai. ʻA ia ko e pole ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Te tau kei tuʻu faitotonu nai? He ʻoku faingofua ʻete ʻalu ki ha feituʻu ʻoku lotu tatau. Tau lotu tatau. Tau pehē kapau ʻe ʻomai ki ha ʻātakai ʻoku tau ʻi ai. Pe fonua ko eni ʻoku tau nofo ai, ʻoku tau lotu tatau pē. Hangē ko Tonga, tau pē Sāpate ʻe taha. Ko eni ʻoku kehekehe. Ko e fili tau Sāpate ʻaho Tokonaki ʻaho hono fitu he. Ko e fili, te ke kei lava nai ʻo tauhi faitotonu? Tau fakatātā pē, tau ʻilo pē tautolu ko Pāpilone ʻoku tafe pē mei ai e lotu ʻaitoli, lotu tamapua kotoa pē, ʻe haʻu pē mei he laʻā. Ko e ngaahi pole eni ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Mahalo pē fekau ke ke ngāue ko ia, tuku ake ʻetau lēsoni ʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e ngaahi pole ko ē ʻoku ne siviʻi kitautolu, ʻuluaki pē ko ʻetau faitotonu ki he ʻOtua. Te tau kei tuʻu faitotonu nai, pe ko e ʻuhinga pē ko e fonua muli hangē ko e lau, ʻai pē meʻa ʻo e fonua ni. He ʻoku paʻanga e meʻa kotoa, pea ko e taimi, ʻoku paʻanga. Te tau kei tuʻu faitotonu hangē ko Taniela. Ka naʻe fakapapau ʻa Taniela ʻi hono loto. He veesi, Taniela vahe 1 veesi 8. Heʻikai te ne hanga ia ʻo fakaʻuliʻi ia ʻaki ʻa e tufakanga meʻakai pe ko e uaine ko ē ʻa e tuʻi. ʻIkai ke ke maʻu ʻe koe ha faingamālie ke ke taumafa ai ʻa e tēpile ʻo ha tuʻi ʻi māmani. Ka kapau te ke maʻu e faingamālie ko ia, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai? Ka naʻe ʻikai pē ʻa Taniela, pea tau ʻilo kitautolu, naʻe kole ange pē hanau seke. Sivi e ʻaho ʻe 10, pea naʻa nau māʻolunga hake kinautolu honau poto mo honau fakaʻofoʻofa. ʻO hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kinautolu ko ē ʻoku kei remain faithful, kei talangofua pē kiate ia. Kae kehe, ʻe lahi lava ke lahi e ngaahi pole ʻetau haʻu ki he ngaahi fonua muli ʻatautolu Tonga. Ko e lea, ko e hā fua, tōʻonga, ʻulungaanga, mo e meʻa tatau pē. Ka, ʻoua naʻa liliu ai mo ʻetau tōʻonga ʻatautolu heʻetau lotu ki he ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia, ʻetau mālō. Mālō ʻaupito Faifekau Samuela. Ke lava talanoa mai ki he mahuʻinga ʻetau faitotonu neongo e fonua ʻoku tau nofo ai. Mālō Samuela. Mālō Faifekau. ʻOku ʻi ai e veesi ʻoku ʻomi he konga ko eni pea mo hono fehuʻi. Tohi ʻa ʻĪsaia vahe 29 pea mo e veesi 13. Ko ia ne pehē ai ʻe Sihova, ko e meʻa ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa e kakai ni kiate au ʻaki honau ngutu, pea fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka kuo mamaʻo honau loto ʻiate au. Pea ko ʻenau manavahē kiate au, ʻoku tupu ia mei he ngaahi fekau ʻa e tangata pē. ʻE, houʻeiki fanongo, pehē foki he tangataʻeiki faifekau. ʻOku tau lolotonga ʻi ha fonua muli. Pea ʻe ʻi ai e tuʻunga mo e taimi te tau movete pea tau nofo ai he ngaahi fonua mo e ngaahi feituʻu pehē. ʻOku hanga he ngaahi lao ia e fonua ko ia ʻo puleʻi kitautolu. ʻIkai ngata ai, ʻoku hanga he tōʻonga moʻui, tōʻonga fakafonua, ngaahi fonua ko ia, ʻo ʻātakai pe ʻaofia ʻo puleʻi e faʻahinga tōʻonga moʻui ko ē te tau fai. ʻA e ʻulungaanga fakafonua mo e tukufakaholo e fonua ko ia. Pea ʻoku tatau ai pē ia, pe ko haʻu mei fē, pe ko e faʻahinga matakali fēfē ʻoku ke kau ki ai, fāmili, ʻulungaanga fakafonua fēfē ʻoku ke moʻui ʻaki, ko e tesi eni ʻo kitautolu, ʻa e taimi hangē ko ē naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. ʻI he faʻahinga tōʻonga moʻui ko ē te tau fai, ʻi ha fonua muli, ko e hā e meʻa te tau fai. Te tau malava nai ʻo tuʻu faitotonu ki he meʻa ko ē ʻoku tau fakapapau, pea tau tukupā te tau muimui ai ki he ʻOtua. Ko e poini mahuʻinga he fehuʻi ko eni, ko e foʻi lea ko eni ko e faitotonu. Neongo ʻetau nofo ʻi ha fonua muli, pe ko ha tōʻonga moʻui fakafonua, ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo toe, e faʻahinga moʻui ko ē ʻo toe fakaʻatalahi mai ʻa ʻene fakakaukau, fakafou mai he lea ko ē naʻe fai he palōfita. Pea u laulau e veesi ko eni. Pea hangē kiate au ia naʻe ʻosi fanongo pē ʻOtua ia, pea ʻafioʻi pē ʻOtua ia ʻetau lea Tonga ko eni. ʻOku ʻikai tatau hotau ngutu mo hotau tuhu. Ē? Fakaeʻa mahino mai he palōfita ʻa e taʻefaitotonu ko ē ʻa ʻIsileli. Kamataʻanga e vahe 29, fakamatala ia ʻa ʻĪsaia ia, ʻa e fehiʻa, kuo hanga ia ʻe Sihova ʻoku hangē ia ha fili ki ʻIsileli. Kuo ui ʻaki e hingoa ia Selusalema, hingoa ko eni ko ʻAleila. ʻA ia ko e hingoa mavahe eni ki Selusalema, ka ko hono ʻuhinga ko e ʻōlita feilaulau eni, kuo ʻufiʻufi ʻaki ʻa e toto. Tala he kakai ʻoku nau ofi kia Sihova. Kae hanga heʻenau taʻefaitotonu ʻo fakaeʻa mai ʻa ʻenau māvae, ʻenau moʻui taʻefalala ko ē kia Sihova mo e taʻefaitotonu. Ko e fehuʻi leva kiate au, ko e fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ne poleʻi ʻetau tui, he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tau nofo ai, he ngaahi fonua muli ko ē ʻoku tau fokoutua ai. Kiate au, tau tuʻu faitotonu. Tau fehuʻi, tau tuʻu faitotonu maʻa e ʻEiki. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia ʻa e moʻui, ʻa e faʻahinga māʻoniʻoni ko ē naʻe moʻui ʻaki ko ē he kau Fālesi mo e kau tangata ako lao. He Kosipeli ʻa Maʻake vahe 7 veesi 6 mo e 7. Toe fakaongo ʻe Sīsū e foʻi lea tatau pē ko eni ko ē naʻe tohi ʻe ʻĪsaia. Kau Fālesi, kau tangata tohi, fakaʻapaʻapa, ʻoku mou fakaʻapaʻapa kiate au homou loungutu, ka ʻoku mamaʻo homou loto ʻiate au. ʻOku taʻeʻaonga hoʻomou hū kiate au. He ko e akonaki ʻoku mou akonaki ʻaki, ko e ngaahi fekau ia ʻa e tangata. Tau sio eni ʻe ongo tangataʻeiki faifekau, pea pehē foki e kau fanongo. Ko e taimi pē ʻoku tau ʻomi ai e faʻahinga poto, mo e fokotuʻutuʻu, mo e fakakaukau ʻa e tangata, ke ne toe vaetuʻua e fakakaukau ʻa Sihova, ʻe palopalema leva. Pea ʻoku ou tui, kiate au ko e meʻa mahuʻinga heni, te u fehuʻi pē kiate au. ʻOku ou malava nai ke u tuʻu ʻo faitotonu maʻa e ʻEiki, neongo ʻeku nofo ʻi ha fonua ʻoku kehe ange ʻa e tuʻunga fakafonua mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakalao. Pea ko e pole ia kiate au. Ko ia pē, mālō faifekau. Mālō ʻaupito Samiuela, ʻa e ʻomi fakakaukau ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau moʻui faitotonu. Ko e kau ia he pole lahi taha ka tau tefito ki he ui ʻoku fai kiate kitautolu he kuonga ko eni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻomai pē ʻa e fakakaukau ko eni pea mo e lēsoni ko eni ʻoku haʻu pē ia he taimi totonu pea mo e meʻa ʻoku lolotonga hoko he ngaahi ʻaho ni. Lahi e ngaahi maumau, ʻikai ke ngata pē he tui ʻoku tau kau ki ai, ka ʻoku uesia ai pea mo e fonua. Pea tā neʻineʻi ke hoko ʻetau moʻui ko e maama, ko tautolu te tau ʻuluaki taki muʻa e moʻui faitotonu. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe he ngaahi ʻaho ni, ʻoku hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai, meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, ʻoku ne hanga kiliki mai ki he fakakaukau, ko ʻetau fānau mei Tonga ko e fānau lotu. Tupu hake he fonua lotu. Ka ʻoku nau ō mai ʻo fakapaea ʻi muli ni ko e ʻuhinga ko e kumi ha moʻui ki ʻapi, ko e sio ki ʻapi. Pea ʻoku aʻu ha taimi ʻoku nau fakafekiki mo e kau taki ngāue, nautolu ko ē ʻoku nau moʻui ʻaki e lotu, ʻoku nau fakafekiki ko e ngāue Sāpate. Ka ʻikai ke lava ia ʻo liliu. Pehē ʻe fai pē lotu ʻi Tonga, ko e ō mai pē ʻo ngāue heni, maʻu e paʻanga, mahuʻinga ange paʻanga ia. Toki foki pē ko e lotu ki Tonga. Ko e ngaahi pole ia he moʻui ʻa kitautolu ko e kakai tui, ʻo hangē ko hotau kiʻi puleʻanga. Ko e taimi ʻoku tau maʻu nofo muli, pea ʻai ʻa e siviʻi ʻaki ʻa e moʻui faitotonu pē te tau lava. Kae kehe, ʻoku hanga maʻu pē he lēsoni pea mo e folofola ʻa e ʻEiki ʻo fakamaama kitautolu ki he tuʻunga pea mo e lolotonga ni, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau māmani he ngaahi ʻaho ni. ʻE faifekau Samisoni Lolo, ʻaho hono ua. Talanoa mai ange ki he puipuituʻa ko ē ʻa e talanoa kia ʻEseta pea mo Motekiai. ʻAho hono ua, loto ki he fakamaauʻanga muli, fakamolemole. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻomi foki e fakakaukau ko eni mei he tohi ko ia ʻa ʻEseta vahe 2. Tohi ko ia ʻa ʻEseta vahe 2, pea mo e veesi ko ia hono ʻuluaki ki hono 9, ē? Manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe holofa ai ko eni ʻa Pāpilone, manatuʻi naʻa nau hanga ʻo toutou ʻohofi ko eni ʻa Siuta, Selusalema, ʻi he 605 ʻi Nepukanesa. Pea aʻu mai eni ia ko eni ki he hanga ʻe Kōlesi, liliu ko eni Mītia pea mo Pēsia. Pea aʻu mai eni ko ē ki he tuʻi. Pea hanga leva ʻe Kōlesi ʻo fakaʻatā ki he kau Siu ke nau foki ki honau ngaahi fonua, foki leva. Ka naʻe ʻikai ke foki kotoa. Naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻe toe pē ai. ʻA ia naʻe tau pehē pē ko e kau pōpula pē eni naʻe toe. Pea naʻe toe ai ko eni ʻa Motekiai, pea mo ʻEseta ʻa ia ʻoku ui ko Hatasa. Naʻa ne hanga leva ʻe ko Hatasa mate ʻene tamai pea mo ʻene faʻē. ʻO pehē liliu ko e paaki foʻou, pehē ko e ʻofefine tokoua ʻene tamai, pe ko e hā. Mate ko eni pea hanga leva ʻe Motekiai, ʻo ne hanga leva ʻo ohi ʻa ʻEseta. ʻA ia ko e kiʻi puipuituʻa, ko e toe eni ʻi he kau nofo hopoate pōpula ko eni. Pea naʻe fai leva e kātoanga ia ʻa e tuʻi. Fakamamafa fakakātoanga he vahe ʻuluaki, ko e ʻaho 180. Ko ʻene kātoanga leva pea nau huʻakavaʻia ʻo pehē ʻaho hono fitu. Pea ʻoku pehē ʻi Susani ʻa ia naʻe tuʻu ai e palasi ko eni ʻo e tuʻi. ʻO ne huʻakavaʻia pea ko e tuʻutuʻuni atu ki he kuini Vasiti ke ne hā mai ke ne hanga ʻo fakahā hono talavou pea mo hono fakaʻofoʻofa. ʻUhinga ki he fuʻu kakai kotoa eni mo e kau houʻeiki naʻa ne hanga ʻo fakaafeʻi mai ko eni. Toe fai mo kātoanga pea mo Vasiti. Ko fē taimi ko eni naʻe ʻoatu ai ko eni e fakakaukau ke ʻomai, ʻoku fakafisia ke ne haʻu. Pea telia ʻe ʻalu e ngaahi ongoongo ia ko eni, heʻikai ke toe fakaʻapaʻapaʻi he ngaahi uaifi kotoa pē ia honau ʻulu pe ko e kau taki, pe ko e honau ngaahi husepāniti. Naʻe hoko eni ko e meʻa lahi, ko ena nau fono leva, ko e ʻuhinga ʻe hoko eni ke taʻefakaʻapaʻapa ʻa e uaifi kotoa pē ko honau ngaahi husepāniti. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ai, ke ne hanga leva ia ʻo fili ha tokotaha foʻou ke ne hanga ʻo fetongi ʻa Kuini Vasiti. Pea naʻe ʻi ai ai ko eni, ko e talanoa ia ko eni ʻoku hā mai ai, Ko e talanoa ko eni he vahe 2. Hā mai ai ʻa ʻEseta, pe ko Hatasa, pea mo Motekiai. Fakatokangaʻi ko Motekiai, naʻe kau pē he kau, tau pē he kau poto, he naʻe ʻasi mai naʻa ne nofo pē ʻi he matapā, pe ko e palasi ʻo e tuʻi, pe ko e kau faleʻi nai, pe ko e hā. ʻA ia naʻa ne maʻu pē pea mo e ngaahi lakanga māʻolunga. ʻA mei ko ē kia Nehemaia, tau ʻilo pē ko Nehemaia, ne kau pē ko e tokotaha tauhi meʻakai, pe ko e kuki, pe ko e ipu ʻa e tuʻi. ʻA ia ko e fakakaukau eni pea haʻu leva e talanoa ko eni ko ē kia ʻEseta pea mo Motekiai. ʻA eni ko ē ʻoku tau ako ange ai ko ē ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku te ʻi ai. Ko e pōpula, ko e māʻulalo taha ia he sōsaieti. Ka ʻi ai ha taha ʻoku tau sio lalo ki ai, ko ha taha naʻe ngāue pōpula. Ko e pōpula ia. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku malava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki koe pea mei he fale pōpula, mo hoko ko e māʻulalo taha, ʻo ʻave koe ki he palasi ʻo e tuʻi. Ka ʻoku ou tui ko e mahalo ko e kiʻi puipuituʻa pē ia, nounou fekauʻaki pea mo ʻEseta pea mo Motekiai. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Samiuela, kātaki muʻa ka ke talanoa mai muʻa ki he hanga ʻe Motekiai ʻo taʻofi ʻa ʻEseta, ke ʻoua te ne talanoa ki ha taha ko ia ko e Siu. Pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku lava ke tau hanga ʻo ako pea mei ai. Mālō Samiuela. Mālō Faifekau, ka ʻoku ʻuluaki pē ʻoku ou fakafetaʻi au ki he ʻOtua ʻa e ʻomi ha talanoa pehē ni. ʻUluaki pē ne tomuʻa poleʻi ko ē ʻete moʻui fakafoʻituitui. Pea tau maʻu tāpuaki ai. Fakamālō Faifekau ki hono tuku mai puipuituʻa. ʻI ai e kiʻi konga siʻi pē eni ʻoku ou mālieʻia au ai, ʻi he tuʻunga ʻi he moʻui ko ē ʻa Motekiai. ʻOmai mo e veesi heni, ʻEseta vahe 2 veesi 10, pea mo e veesi 20. Veesi 10 ʻoku fakalea ia ʻo pehē: Naʻe teʻeki ai fakahā ʻe ʻEseta hono kakai, pe ko hono kāinga. He naʻe fekau ia ʻe Motekiai ke ʻoua naʻa ne fakahā. Veesi 20 konga fakaʻosi. He naʻe fai ʻe ʻEseta ki he fekau ʻa Motekiai kiate ia, ʻo hangē ko ia naʻa ne fai heʻene kei tauhi ia. Lave tangataʻeiki faifekau ki he ko e kiʻi fefine, finemui eni, faʻē tamai mate. Kiate au, ko Motekiai ʻoku mahuʻinga ʻi he fehuʻi ko eni mo e konga ko eni. ʻA e founga ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo akoʻi mo ohi ai e kiʻi finemui ko eni. Pea ʻoku tau lave ʻiloa e talanoa pea mou meaʻi e houʻeiki fanongo, ʻa e kakato e talanoa ko eni ʻo Kuini ʻEseta. Ka ʻoku ou fie sio pea u ako e meʻa lahi mei he moʻui ko ē ʻa Motekiai. Pea ko Motekiai ē naʻa ne fokotuʻu e foʻi fakakaukau ko ē kia ʻEseta. ʻOua naʻa ke teitei lea ʻo tala ʻa e feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai. Afuhia e moʻui ʻa ʻEseta, ko e ʻuhinga ko e tōʻonga moʻui ko ē ʻa Motekiai. Kau taki pōpula ki Pāpilone, hangē naʻe lave ki ai e faifekau, foki e niʻihi, kae kei nofo ai e toenga ʻo e kau ʻa Motekiai, pea mo ʻEseta. Hoko mai e puleʻanga ko ē Mītia mo Pēsia, mo e pule ko eni ko Kōlesi, ʻo nau ikunaʻi ʻa Pāpilone. Hoko ʻa Motekiai ki he lakanga fakapuleʻanga, māʻolunga pea ʻiloʻi. Toe hanga ʻe Motekiai ʻo fakamoʻui ʻa e tuʻi, heʻene fanongo ko ē ki he palani fakapō tāmate ko ē ʻa e ongo ʻiunoke ko ē naʻe leʻo matapā. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e moʻui ko ē ʻa Motekiai ha ʻulungaanga taau moʻoni. ʻUlungaanga totonu, he taimi totonu, ke fakakakato ai e palani ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Kiate au e ongo faifekau, ko e lēsoni ʻoku ou ako mei heni, ke tau hoko ko ha kakai ke tā sīpinga lelei. Pea tau kātakiʻi hifo, ʻoua ʻe tau faʻa vave ke lea noaʻia. Ka tau faʻa fakakaukau, pea tau lea, tau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻomai e fakamaama, ʻomai e fakakaukau totonu, pea ke ʻomai e lea totonu, he taimi totonu, he feituʻu totonu. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻutuʻuni ko eni ʻa Motekiai kia ʻEseta ko ē ke ʻoua ʻe lea, kiate au ongo tangata, naʻe fakaʻotua pē ia. Meʻa hokohoko lelei mo ʻene anga e flow ko ē e talanoa, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko. Pea ko e konga ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻa e moʻui ʻa kōmiti ko ē ʻa Motekiai, toe afuhia ai mo e moʻui ko ē ʻa ʻEseta. Ko ia pē, mālō faifekau. Mālō ʻaupito, ʻe Samiuela, lave mai ki he talanoa mahuʻinga ko ia, ʻa hono feingaʻi ko ē ʻe Motekiai ke ʻoua naʻa lava ʻa ʻEseta ʻo lea. ʻOku ʻi ai pē hono ʻuhinga. He kuo ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo palani e ngaahi meʻa te ne fakahā kotoa pē ʻo fakafou mai ʻia Motekiai. Neongo ʻoku na nofo faingataʻaʻia, ko e nofo pōpula talamai ko ha nofo tauʻatāina. Ka ʻoku hoko pē ʻa e tōʻonga moʻui, mo e meʻa naʻe vilitaki ki ai ʻa Motekiai ʻo ʻalu pē ʻo hoko. Pea ʻoku tau toki aʻu ki he konga hono hoko ʻa e lēsoni ko ia, ka ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu ki he tuʻunga ko ia ʻo e anga e moʻui pea mo e taimi ko ē ʻoku tau ʻave ai ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi mo tau hoko ko e ngaahi maama. Faifekau, talanoa mai muʻa he ʻaho hono tolu. Naʻe ʻikai ke punou ʻa Motekiai ia ʻi he taimi kia Hāmani. Ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai? Fakamolemole, Faifekau Soni. Mālō ʻaupito, Faifekau, ē. ʻOmi e fakakaukau ko eni, pea ʻoku tau sio ki he talanoa ko eni. ʻOku ʻomi eni he vahe 3, veesi ʻuluaki ki hono 15, kae tuku muʻa ke u lau atu ʻa e veesi ʻuluaki ki hono tolu. Pea hili e ngaahi meʻa ni, naʻe fakahikihiki ʻe he tuʻi ko ʻAhasivelo ʻa Hāmani ko e foha ʻo Hamitati, ko e tangata ʻEkaki, mo ne hakeakiʻi ia, pea ʻai hono nofoʻa ke māʻolunga hake ʻi he ngaahi houʻeiki naʻe ʻiate ia. Pea naʻe punou ʻa e kau tamaioʻeiki kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻi he matapā ʻo e tuʻi, ʻo nau fakaʻapaʻapa kia Hāmani. He naʻe pehē pē ʻa e fekau ʻa e tuʻi ʻiate ia. Ka naʻe ʻikai punou ʻa Motekiai, pe fai fakaʻapaʻapa kiate ia. Pea pehē ai ʻe he kau tamaioʻeiki ʻa e tuʻi, ʻa ia naʻe nofo ʻi he matapā ʻo e tuʻi kia Motekiai: Ko e hā ʻoku ke talangataʻa ai ki he fekau ʻa e tuʻi? Kae kehe ka ko e lēsoni eni ke tau ako pea mei ai. Naʻa ne maʻu pē pea mo e tuʻunga māʻolunga. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku feʻao eni ʻoku ʻasi he lēkooti ko eni. Ko Hāmani ko e foha ʻo Hamitati ko e tangata ʻEkaki. ʻOku ʻomi ai ʻetau fakakaukau eni ki he tukuʻau mai ko eni hisitōlia ko eni. ʻA ia kapau ko Motekiai he fakafelāveʻi ʻoku haʻu meia Kisi. ʻOku ne toe fakamanatu mai e talanoa ko ia ko ē ʻo Saula. ʻA e fekau ko ē ke ʻalu ko ē ʻo fakaʻauha ko ē kau ʻAmaleki. Pea ne hanga ʻe ia ia ʻo toe fakahaofi mai tuʻi ʻo ʻAkaki. Tuʻi ko eni ko ʻAkaki. Pea mo e ngaahi manu matamatalelei. Ka naʻa tau ʻilo ko e houhau lahi ʻo Sihova ko ē ki heni. Hangē eni ʻoku ne toe hanga fakafoʻou mai, ʻoku ne toe hanga fakaongo mai eni kia Motekiai e talangofua. Ko hai te ke talangofua ki ai? ʻUhinga he naʻe ʻikai ke ne punou, ko e fekau ko eni ke ne punou pe ke ne tūʻulutui. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē te ne punou pe te ne tūʻulutui ai, ko e lotu ia. Ka ʻoku mahino kia Motekiai, ko e ʻOtua pē taha. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tangata te ne lotu ki ai. ʻUhinga, ka ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke lotu ai ki ai. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e lēsoni ko ē. Tatau ai pē pe ko e hā ha tuʻunga māʻolunga ʻe ʻoatu kiate koe. Society. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke afe ai koe ai, ke ke kau pe ko e hā. Ka ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻe fepaki pea mo hoʻo tuʻunga fakalotu, pea mo hoʻo tui ke te siʻi ai. Ko e hā e meʻa te ke fai? He ʻoku fakamahino mai pē ia, ka naʻe ʻikai ke punou. ʻUhinga ko eni ko ē, ʻoku talanoa ki ai mei he tohi ko ʻEkisotosi. ʻAmaleki. Hangē ia ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamalaʻiaʻi kinautolu. ʻA ia leva ko e ʻulungaanga eni ke tau ako kotoa pē mei ai. ʻOku ʻi ai e taimi he ʻikai ke tau kei fakalongolongo. Naʻe ʻikai ke toe fakalongolongo heni ʻa Motekiai he taimi ko eni. Ko e hā e taimi ko ē, taimi ʻe fepaki ai hoʻo tui. Kapau ʻoku tau hoko ko e maama kitautolu ʻa e ʻOtua ki māmani, tā ko e maama ʻa e ʻOtua te tau ʻalu mo ia. He ʻikai leva ke toe ʻi ai ha meʻa ke ne toe hanga ʻo taʻofi kitautolu. Neongo ʻa e tāufehiʻa ʻa, tau pehē ʻa Hāmani. He naʻe iku ai eni ke ne kumi ai ʻe ia ke ʻikai ke fakaʻauha pē ʻa Motekiai ka ke fakaʻauha pea mo e Siu kotoa. ʻUhinga ko e kehekehe ko eni ʻenau tokāteline. Ka naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa Motekiai. Ko e pole ko ē kiate kitautolu. ʻE toe hoko pē meʻa tatau. ʻOku tau ʻunu atu eni ke ofi ki ai. ʻOku tau ʻunu atu ke ofi ki ai, tuku ke u lau atu e veesi 8. Pea naʻe pehē ʻe Hāmani ki he tuʻi ko ʻAhasivelo, ʻOku ʻi ai ʻa e kakai ʻe taha kuo movetevete mamaʻo atu ʻo nofo tukufakaholo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, ʻi he ngaahi potu kotoa pē ʻo ho puleʻanga. Pea ʻoku kehe ʻenau ngaahi fono ʻi he kakai kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai foki te nau tokanga ki he ngaahi fono ʻa e tuʻi. Ko ia ʻoku ʻikai ʻaonga ki he tuʻi ke kātaki ia. ʻOku tau ʻunu atu eni ki ai. Meʻa ni kapau ko koe, te ke hangē nai ko ha Motekiai. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni mahuʻinga ka te tatau ai pē, pe ko e hā, ʻoku ʻi ai e taimi ke tau ʻoua naʻa tau toe holomui, ʻoua naʻa tau kei fakalongolongo ai pē. Tatau ai pē kapau ʻoku tau ʻi he palasi pe lakanga māʻolunga ʻi he tuʻi. Ko hai te tau fakaongoongo ki ai? Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mahino ʻaupito hoʻo fakamatala pea mo lave mai he konga ko eni ki he faitotonu neongo ko e taimi faingataʻa kitautolu ke tau fili ki he faitotonu he taimi tau ʻalu ai ki he ngaahi tuʻunga ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga mahuʻinga e konga ko eni ʻo hanga fakamatalaʻi mai pea ʻoku mahuʻinga mālie, pea ʻoku ou tui pē ko e meʻa ke tau ako ai. Samiuela, fakamolemole. Fai mai muʻa haʻo kiʻi lave ki he taimi ʻoku totonu ke tau tuʻu faitotonu ai. Neongo e faingataʻa, pea mo e fakatanga ko ia ʻoku hoko mai kiate kitautolu. Talanoa mai muʻa he konga ko eni fakamolemole. Ko ʻeku tali ko ē ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke toe fakataitaimi e fakamoʻoni ia. Ē? Pea mo ʻetau tuʻu faitotonu. ʻOku ʻikai ke filifili taimi ia pe fakataitaimi, ke tau toki faitotonu, pea tau fai e meʻa ʻoku totonu ko ē ke tau fai. ʻOku totonu ia ke tau faitotonu tautolu he taimi kotoa pē, feituʻu kotoa pē, ha feituʻu pē te tau ʻi ai, pau ke tau tuʻu faitotonu. Tau sio ki he talanoa ʻa Taniela. Faitotonu pē ʻa Taniela ia ʻo aʻu ki he loto ʻana e fanga laione. Tuʻu faitotonu pē hono ngaahi kaungāmeʻa ʻo aʻu ki he loto fōnise afi. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga fakatātā eni ʻoku totonu ke ne poleʻi ai ʻetau moʻui. Neongo pe ko e hā e mafasia, pe ko e hā e mālohi e faʻahinga faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia. Kapau ʻoku tau falala ʻOtua, ʻoku ou tui te tau malava ke tau fakamoʻoni, pea tau tuʻu faitotonu. ʻI ha faʻahinga taimi pē, ʻi he tatau ai pē ko e hā e faʻahinga meʻa ʻe hoko kiate kitautolu. Meʻa pē eni ʻa e kaunanga ʻoku ne pehē, talu meia Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa kia Motekiai. Ko e maama mālohi naʻe huhulu mālohi mai, neongo e fakapoʻuli, fakamōlale ʻa e ngaahi lotoʻā fakatuʻi ʻo Pāpilone. Ngaahi tuʻutuʻuni naʻe fai he lotoʻā, he palasi fakatuʻi, ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻoku fulikivanu, tau pehē pē ʻoku taʻefakaʻotua. Ka ʻi he lolotonga e fakapōpōʻuli ko ia, kei hulungia pē ʻe Sihova ʻaki ʻene maama. ʻA e fakakaukau ko eni ʻo fakafou mai ʻia Motekiai pea mo ʻEseta. Pea ʻoku ou tui pē Faifekau totonu ke ako lahi ai ʻetau moʻui pea poleʻi ai kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito Samuela. Mahino ʻaupito pē konga ko eni he lave ʻoku ke fai kiate kitautolu, ke hoko pē ia ko e ako kiate kitautolu he konga ko eni pea mo e taimi ʻoku tau fononga ai. ʻE Faifekau Samisoni, ʻi he ʻaho ko ia hono fā, lave mai muʻa ki he talanoa mai ange ki he lea naʻe fai ʻe Motekiai kia ʻEseta, ʻo felāveʻi pea mo ʻene hoko ko e puleʻanga koeʻuhi ko ha kuonga pehē ni. Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ē. Ka ʻoku toʻo mai konga ko eni mei he tohi ko ʻEseta vahe 4, veesi ʻuluaki ki he 14, kae tuku pē muʻa ke u hanga ʻo lau atu pē muʻa ʻa e veesi 13 pea mo e 14, ē. Pea naʻe fekau ʻe Motekiai ke tala kia ʻEseta, ʻOua naʻa ke mahalo te ke muʻaki hao koe ʻi he kakai Siu kotoa pē, koeʻuhi ko hoʻo ʻi he fale ʻo e tuʻi. He kapau te ke mātuʻaki longo pē koe ʻi he kuonga ni, ʻe hoko ai ʻa e fakaʻataʻatā mo e fakamoʻui ʻo e kakai Siu mei ha potu ʻe taha. Ka ko koe mo e fale ʻo hoʻo tamai ʻe fakaʻauha. Pea ko hai ʻoku ne ʻiloʻi, naʻa kuo ke hoko ai koe ki he puleʻanga koeʻuhi ko ha kuonga pehē ni. Ko e lea mālohi ʻa eni naʻe fakahoko ko eni ʻe Motekiai. Ka ʻoku ou tui ʻe lava pē ke fakahoko mai ai. Ko e fehuʻi pē eni mo e pole ki he taha kotoa pē. He ko ʻene pole ko eni naʻa ne fakahoko ko eni kia ʻEseta. Naʻa ne hanga ʻo poleʻi ʻene tui. Neongo naʻa ne manavahē. ʻUhinga he naʻa ne manavahē. He ko hono moʻoni naʻa ne manavahē. Kapau te ke lau he veesi 11 mo e 12. Ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē ki ai. Pea ko e ʻatu ko eni ko e fakalotolahi kiate ia. Fanongo leva ki he meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻEseta. Veesi 15 mo e veesi 16. Pea toki fekau ʻe ʻEseta kiate kinautolu ke ʻave kia Motekiai ʻa e tala ni. Veesi 16, ʻalu pea fakakātoa fakataha e ngaahi Siu kotoa pē ʻoku nofo ʻi Susani, pea ke mou ʻaukai koeʻuhi ko au, Pea ʻoua naʻa mou kai pe inu ʻi he ʻaho ʻe tolu, ʻi he pō, ʻi he ʻaho. Ko au mo ʻeku kau fefine, te mau ʻaukai foki. Pea ko ia te u hū ai ki he tuʻi, ʻa ia ʻoku ʻikai taau mo e fono, pea kapau te u mate ai, te u mate ai. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Motekiai ʻi hono hala, pea fai ia ʻo fakatatau ki he fekau kotoa pē ʻa ʻEseta kiate ia. Ko eni e fekau, pea mo e lea ko eni naʻa ne poleʻi ʻa ʻEseta ki he tuʻunga naʻa ne ʻi ai he ʻaho ko eni. Kae fakatokangaʻi ʻene tala ke nau ʻaukai pea nau lotu mo au, ʻoua naʻa nau maʻu ha meʻakai he ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu. Ko au mo ʻeku kau fefine kau pea mo ia, ʻi Susani. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ha kuonga pehē ni. Kapau naʻe fiemaʻu ha taimi ʻoku lahi, ke fiemaʻu ai lahi taha ʻetau lotu, ʻoku ou tui ko e kuonga ni. Naʻa kuo ui koe, kuo fili koe ki he lakanga. Tau ngaahi taki foki potungāue kuo ʻosi mahino ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ko e hā e ʻuhinga naʻe ui ai koe ki ai. Kapau te tau fakafehuʻi, ʻikai ke tau taau kitautolu ʻe taha mo e fatongia ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ka kuo hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu kitautolu ki ai. Ko e ʻuhinga pē ko ha kuonga pehē ni. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. Pea ko e lakanga ʻoku ke ʻi ai, pe ko fē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau kei longo. Naʻa ko hoʻo ʻi ai ke ke hoko koe ko e fakamoʻui. He kapau te tau longo ʻoku hanga he ʻOtua te ne malava ke fakalea e maka. Pea te ne hanga ʻo fakangalimaleiʻi kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e pole eni kiate kitautolu. Naʻa kuo hanga he ʻOtua ʻo ui koe ʻi ha ʻaho pehē ni, ʻi ha kuonga pehē ni. Ko e ʻuhinga pē ko hono kakai. Pea ʻoku ou tui ko e pole eni kiate kitautolu ʻe faifekau, ʻe tau talanoa ko eni, ʻoku ne toki ʻuluaki hanga pē ia ʻo poleʻi kotoa kitautolu. Ko tautolu ia ʻoku tau ongoʻi ʻetau tōnounou. ʻUhinga ko e pole ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke tau toe kehe pea mo ʻEseta. Ko e ngaahi fonua muli eni ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku lahi hono ngaahi pole. Pole tatau pē naʻe ʻi ai ko ia ʻa Taniela, pole tatau pē ko ia naʻe ʻi ai hono ngaahi kaumeʻa, ko eni pē naʻe ʻi ai ʻa Motekiai, ko eni pē naʻe ʻi ai ʻa ʻEseta. Pole tatau, ko e hā e meʻa kuo kehe ai kinautolu? Hā e ʻuhinga naʻe lava ai kinautolu ke nau kei tuʻu faitotonu? Ko e hā mai, hā nai e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lava ai he ʻaho ʻe kitautolu ke tau kei fai e meʻa tatau? Pea ʻoku ou tui ko e pole ko ia ʻoku ʻiate koe pea mo au, ko e ʻEseta kotoa kitautolu. Fiemaʻu e kau ʻEseta, fiemaʻu pea mo e kau Motekiai he ʻaho, fiemaʻu mo e kau Taniela, pea pehē pē ko hono ngaahi kaungāmeʻa. Ko e ʻuhinga pē ke tau kei tuʻu faitotonu. Pea ko eni e maama ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻulu pea mo e kaveinga ko ē ʻetau lēsoni he ʻaho. Ke tau hoko ko e maama. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia, Siuela, mālō. Mālō ʻaupito e faifekau. Mahino ʻaupito pē hoʻo lave mai he konga ko eni pea mo e fakamatala ʻoku ke ngāueʻaki, ʻetau sio ki he meʻangāue ʻoku ngāueʻaki he kakai ʻa e ʻEiki he taimi ʻoku nau tuʻu faitotonu. Ko e hā e meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia he taimi ʻoku tau aʻu ai ki he ngaahi kuonga ko eni? Hangē pē ko hoʻo lave ʻanenai ʻo fekauʻaki mo e fekau ko ē naʻe ʻomi ki he ongo maama ʻa e ʻEiki kia ʻEseta mo Motekiai, naʻe ngāueʻaki e lotu pea mo e ʻaukai, ko e meʻangāue totonu ia ke fakamaama ʻaki kitautolu, pe fakaivia ʻaki kitautolu, ke tau fai ʻaki ʻa ʻene ngāue. Samiuela, kātaki muʻa ka ke talanoa mai ange ki he founga mo e fokotuʻu ʻe ʻEseta kia Motekiai, ke nau lava ai, lavaʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻe hoko kiate kinautolu, ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai he tuʻunga ko eni? Fakamolemole, Samiuela. Mālō faifekau. Fakamālō ki he faifekau Samisoni Lolo e kinikini mai e ʻaho ko eni. Pea ongo tangata ʻoku poleʻi e taimi ko ē ʻoku aʻu ai e tuʻunga ko ē moʻui. Hangē ko e konga fakaʻosi ko e lea ʻa ʻEseta ko e veesi 16 ʻo e vahe 4, ē? Ka u ka mate ai, te u mate ai pē au ai. Pea ko e faʻahinga tuʻunga ko e tuʻu faitotonu, neongo e faingataʻa, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fepaki mo e moʻui, kuo ʻosi fakapapauʻi ʻene tuʻu ʻana. Naʻe ʻikai ke toe fakamahuʻingaʻi ʻe ʻEseta ia ʻa ʻene moʻui. ʻI he taimi ko ē naʻe fakakaukau atu ai ʻe ʻalu ʻo tuʻu he ʻao e tuʻi, koeʻuhi ko hono kakai. ʻI he fakakaukau ko ē ʻa ʻEseta, ʻosi fakapapauʻi pē ʻe ʻEseta e meʻa ko ē te ne fai. Te ne sio ki he tuʻi, neongo ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate ia. ʻUluaki, ʻosi ʻiloʻi ʻe ʻEseta ia ʻa e fakamole mo e meʻa ʻe hoko ko ē, he taimi te ne fakahoko ai e fakakaukau ko eni. Ka fehālaaki, mole moʻui. Ka ʻikai, lelei ki hono kakai. Ua, Ko e hanga ko ē ʻe ʻEseta ko ē ʻo fakahokohoko ko ē ngaahi meʻa totonu ko ē mo mahuʻinga ko ē ʻo ʻene moʻui, tonu e tonu. Ne ʻai e meʻa fika ʻuluaki ʻo fika ʻuluaki. Pea toki hokohoko hake ai. Ko e lēsoni ʻoku totonu ke tau ako mei ai. Ko hono tolu, mateuteu. Moʻui mateuteu ʻa ʻEseta. Tala ke nau ʻaukai, fakaefuefu, pea nau tengihia. Teuteu ki muʻa ʻa ʻEseta ko e ʻuhinga ko e fatongia ko eni ʻene fakahoko ki he tuʻi. Pea ko e fakakaukau hono fā ʻoku ʻomi ʻi he kiʻi konga ko eni. Naʻe fakapapauʻi ʻe ʻEseta e meʻa ko ē ke ne fai. Naʻe ʻikai ke toe veiveiua ia. Ko e tohi foki ko eni mau laveʻi ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa ʻEseta, ʻoku ʻikai ke hā e hingoa ia pe ko e huafa ko ē ʻOtua. ʻI he fakatotolo ko ē ʻa e kau sikola mo e kau teolosia. Ka ʻi he tohi ko eni, ʻoku hā mahino mai ʻi he talanoa ko eni, ʻa e ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi kupu ʻo e tohi ni. ʻO fakatatau ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fanongo mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lau mei ai ʻi he tohi ko ē ʻa ʻEseta e talanoa ni. Ko e lēsoni kiate au. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi pole moʻui ko eni, tau kumi pe ko e hā e finangalo e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Tau fai totonu hotau ngaahi fatongia, fai ʻaki e moʻoni, ʻi he ʻiloʻilo pau, ʻe fai he ʻOtua ʻene tafaʻaki. ʻOku ʻikai te tau ʻilo ʻe kitautolu ia pe ʻe anga fēfē hono fakakakato ko ē he ʻOtua e palani. He ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo sio mo vavalo ki he kahaʻu. Ka te tau lava ʻo mateuteu ki he taimi ko ē ʻoku fai meʻa fakaofo e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fakakoloa e ʻOtua ko ē kiate kitautolu, te tau toki ʻilo leva. ʻŌ, tā ko e ʻOtua eni ʻoku ne mafeia ia e meʻa kotoa. Tā ko e ʻOtua eni ʻoku totonu ke tau falala ki ai ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻo hangē ko eni ko ʻEseta mo Motekiai. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia faifekau, lava talanoa atu e konga ko ia, mālō. Mālō ʻaupito Samiuela, mahino pea mahuʻinga ʻaupito e konga ko eni hoʻo lave mai ai, fakamāpopo he ʻaho hono fā, ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau moʻui fakafehoanaki pea mo e talanoa ʻoku lave ki ai e lēsoni mahuʻinga ko eni ʻo ʻEseta pea mo Motekiai, pea mo e anga ʻena ngāue holo ʻi loto he ʻapi, pea mo e feituʻu taʻamenekina ko eni, ka ko e kau taki ʻa e puleʻanga. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ko ia ʻetau lēsoni, fakamolemole pē faifekau Samisoni, talanoa mai ange ʻa e ʻuhinga ʻe fakakau ai e talanoa ʻo ʻEseta he folofola lolotonga ko ia, ʻoku ʻikai ʻasi hono huafa ʻo Sihova ia ʻi he tohi ko ia ʻa ʻEseta, ʻe faifekau Samisoni Lolo, fakamolemole. Mālō ʻaupito Siuela, ʻoku tui ko e foʻi faingataʻa eni, mahalo pē foki ke tokolahi e talanoa ko eni, pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka tuku muʻa ke u lau atu e veesi ko eni ko e veesi 29 he vahe ko ē hono 9. Pea naʻe tohi ai ʻe ʻEseta ko e tuʻi fefine, ko e ʻofefine ʻo ʻApieli, mo Motekiai ko e Siu, ʻi he mālohi lahi ke fokotuʻu maʻu hono ua ʻo e tohi ʻo Pulimi. ʻE? Sai ʻoku, ko e anga ia ko ē naʻe lave ki ai ʻa Samuela ʻanenai. ʻOku kau commentator tokolahi nau. ʻOku ʻikai ke ʻasi e huafa ʻo e ʻOtua ai. ʻE? Ka naʻe hanga he kakai ko eni ʻa e ʻOtua ʻo fili e tohi ʻa ʻEseta ke fakakau, ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi mana ko eni ʻoku hoko, ʻoku nau sio ai ki he presence. Ki he ʻi ai pē ʻa e ʻOtua mo e ngaahi mana ko fakaofo ko eni naʻe hoko. ʻE? Hangē ko e tohi ko ē, ko e ʻEseta vahe 4 veesi 16. Naʻa ne hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻa ʻEseta. ʻE? Ko e tohi ko ē ʻa ʻEseta vahe 5 veesi 2. Naʻa ne hanga, naʻe ngāue ia he loto ʻo e tuʻi. Naʻa ne ueʻi loto ʻofa ʻi he tuʻi. Naʻa ne hanga foki toe vikia pe naʻe toe hanga ueʻi ʻa ʻEseta. Pea mo e palani ko eni ko ē he vahe 5, veesi 4 pea mo e veesi 8 ko eni ʻo ʻEseta, ʻe? Ka ʻikai ke ngata ai, naʻa ne toe ngāue pē foki ʻia Tuʻi ʻAhasivela, ʻe? Ke ne hanga fakaʻapaʻapaʻi ʻa Motekiai, ʻi he vahe 6. Pea naʻa ne toe hanga pē he ʻOtua, neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi hono huafa. Ka naʻa ne hanga he ʻOtua ʻo ngāue ʻi he hūfanga he fakatapu e longutu ko eni ʻo ʻEseta he ngaahi lea kotoa pē naʻa ne lea ʻaki. ʻI he vahe 7 ʻo ʻEseta, veesi 3 ko ē ki he veesi ko ē hono 6. Naʻa ne toe hanga foki ʻo fakaʻatā ʻa Hāmani. Ke ne hanga ke fakahā mai pe fakaeʻa mai ʻene ngaahi palani ko eni ko ē ʻa Hāmani ko eni naʻe fai. ʻE? ʻEne ngaahi, tau pehē ʻene ngaahi palani ko eni naʻe fakahoko ko eni ko ē ke tāmateʻi. Ka ko e ngaahi Pea ko e ngaahi ʻulungaanga fakafeangai ko eni ko ē ʻa ʻAhasivelo ko eni ki he kakai Siu naʻe liliu. ʻA ia foki ko e, ʻa ia ko e lave ko eni ko ē ʻa e pule, pe ko e foʻi tāmate ko e teuteu ko eni ke fakaʻauha e kakai Siu. Ngāueʻaki ia ko ha foʻi meʻa ke fakamanatu he kau Siu ia ʻa e foʻi kātoanga ko eni hono fakamoʻui kinautolu. ʻO fakahaofi ai kinautolu. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ko eni mo e foʻi palani ko ē ke fakaʻauha e kau Siu. Ngāueʻaki pē foʻi meʻa tatau ia. ʻA ia ko e mana ko ē ʻo e Pulimi. Ngāueʻaki pē foʻi meʻa ko ia ke fakahaofi ai e kakai Siu. Pea ko e foʻi uho ia ko eni ʻa ia ko ē ke hoko ai e tohi ʻa ʻEseta ʻi heni, ʻa e kei ngāue tau sio ki he kei aoniu, pea mo e kei pule fakaleveleva ʻa e ʻOtua neongo ʻoku ʻikai ke hā pe ʻasi ʻa hono huafa, ka ko ʻene presence, pea mo e ngaahi activity pea mo e ngaahi mana fakaofo ko eni naʻa ne fai. ʻOku ne hanga ʻo fakamoʻoni mo fakahaaʻi mai. ʻOku ʻikai ke malava ke tau tui pē ki he ʻOtua ʻaki pē haʻatau fanongo ki hono huafa. Ka ʻoku tau vakai pē kitautolu ki he ngaahi mana fakaofo kuo hanga he ʻOtua ʻo fakahāhā mai. Tau vakai ki natula. Pea ʻoku taha ai pea mo eni. Ke tau sio ki he talanoa ʻo ʻEseta. Ki he māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku ne meʻangāue hake ha taha ke ne kei tataki ke kei fakahoko ai hono finangalo. Ka tuku hanga lau atu ʻa e tohi ko ena ʻEseta vahe 8, pea mo e veesi ko ia hono 17, ē? Pea ko e puleʻanga kotoa pē, mo e kolo kotoa pē, naʻe hoko ki ai ʻa e fekau mo e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi, naʻe maʻu ai ʻe he kakai Siu ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi mo e kātoanga mo e ʻaho lelei. Pea naʻe hoko ʻa e kakai tokolahi ʻo e fonua ko e Siu. He naʻe tō kiate kinautolu ʻa e manavahē ki he kakai Siu. Hoko e foʻi palani ko eni, pehē ke fakaʻauha e kakai Siu, hoko ai ko e foʻi meʻa ko eni. Tafoki ai ʻa e kakai tokolahi ʻo hoko ko e Siu. ʻOku kei ngāue tatau pē ʻOtua, hangē ko ʻene ngāue ko ia ʻia ʻEseta. ʻOku ne kei ngāue tatau pehē pē ʻi he ʻaho ni, ʻia koe, pea mo au. Ki ha niʻihi, ke nau hanga ʻo ʻilo ai e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku fie ʻomi, felāveʻi pea mo e tohi ko ena ʻEseta. Mālō, Siuela. Mālō ʻaupito Faifekau, mahino ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku ke lave ki ai mo e fakamatala ʻoku ke fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko eni ʻa e tohi ko ia ʻa ʻEseta, ʻikai ke ʻasi ai e huafa ʻo Sihova, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē, ʻe hoko pē tōʻonga moʻui pea mo e nāunau ʻo Sihova fakafou mai ia ʻi he kaunanga ko eni ke ne fai ai ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue ʻoku fai. Samisoni, fakamolemole. Samiuela, talanoa mai ange ki he liliu ʻa e kakai koeʻuhi ko e faitotonu ʻa ʻEseta pea mo Motekiai, pea mo e lēsoni ʻoku lava ke tau ako pea mei ai. Samiuela, fakamolemole. Mālō Faifekau. ʻOku ou tui kuo mou hanga ʻe moua ʻo malangaʻi mai foʻi konga ko eni ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga moʻoni. Kiate au, ko e misiona eni. Ko e misiona eni naʻe fakafou mai ʻi he finemui ko eni, pea mo Motekiai. Lave mai Faifekau he veesi mahuʻinga ko eni. ʻA e liliu. Liliu e fuʻu kakai ia ʻoku ʻikai ko e kau Siu ia. Liliu nautolu ke nau hoko ko e Siu, makatuʻunga he hā, he fuʻu mana fakaofo ko eni naʻe hoko. ʻA ia naʻe tau vakai atu naʻe fakakaukau e taha kotoa pē ia. ʻI ai meʻa ʻe fakalilifu ia ʻe hoko, ka fakahoko e tuʻutuʻuni ko eni ʻa e tuʻi, ke fakaʻauha ʻa ʻEseta, Motekiai mo e kakai Siu. Ka ko e fakaofo ʻo e ʻOtua ʻene hū mai ko e liliu e fakakaukau. Hanga ai he foʻi fakaofo ko ia, ʻo liliu ai e kakai ko ē naʻa nau sio, fanongo mo mamata tonu. Pea kiate au ʻo tangata, ko e misiona eni ko ē fakahoko tonu ia ʻi he tohi ʻa ʻEseta, ki he kakai ko ē naʻa nau ʻi he kolo ko eni, ko e ʻuhinga ko e tuʻu faitotonu, ko e taʻemanavahē, ko e falala ʻOtua, ʻa e kaunanga mo e tamaioʻeiki ko eni, tau sio leva ko hono ola, pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai Faifekau, te tau lava pē ʻo fai e fakamoʻoni tatau ʻi hotau kuonga ni. Kapau te tau maʻu e ngaahi natula ko ia ʻo e faitotonu, mo e tuʻu maʻu he moʻoni, pea mo e falala ʻOtua, te tau ikuna ai ʻa e ngaahi laumālie fakafou, heʻenau mamata mai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau hanga fakahoko. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito Samuela, kuo tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi e lēsoni, ki he taimi eni ʻetau fakamāopoopo, pea ʻoku ou fakaafeʻi pē eni e Faifekau Samisoni ke fakamolemole, ka ke fakamāopoopo mai ʻetau lēsoni ʻi he fakaʻosinga ko ia e houa ako lēsoni e houa ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ē, pea ʻoku ou tui ko e ʻomi foki ʻetau veesi tefito ke tau hoko ko e maama kitautolu. ʻA ia ʻoku ne hanga fakahoʻata mai, ko e kakai kitautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, Pea ʻoku puleʻi ʻa kitautolu, mo fakalele ʻa kitautolu, ʻa e lao ʻo hono puleʻanga. ʻA ia leva kapau ko ha meʻa ʻe fepaki ia pea mo e lao ʻo hono puleʻanga, ʻoku totonu pē ke tau kei hoko ko e maama. Tatau ai pē kapau ko haʻatau faʻahinga totonu fakalao, haʻatau faʻahinga totonu fakaeʻātakai, fakatukufakaholo. ʻOku ʻikai totonu ke hoko ia ko ha palopalema, ke ne hanga ia ʻe ia ʻo liliu ai, pe te tau hanga compromise ai ʻetau tui. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni he pehē ko ē ʻe ʻEseta ko eni he vahe 4, naʻe lave ki ai e faifekau. Pea ko ia te u hū ai ki he tuʻi, ʻa ia ʻoku ʻikai taau mo e fono. Pea kapau te u mate ai, te u mate pē. Ko e lea, it's better to die for something than live for nothing. ʻOku ʻaonga ange ʻetau mate ki ha meʻa hangē ko eni ko ʻEseta. ʻĒmeni. Pea kapau te u mate ai, te u mate pē. ʻUhinga pē ko ʻene tui ki hono ʻOtua. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku tau moʻui ki ai, pe ʻoku pau, pe ʻoku hangē ko eni ko e lave ko eni, ke tau mate ā ki he moʻoni, pe ko e moʻoni ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomi maʻau pea mo au. Mahalo ko ia pē, Faifekau, mālō. Mālō. Samuela, Faifekau, fakamolemole, ʻi ai haʻo lave mai ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, kimuʻa ke fakaʻosi ʻetau ako lēsoni ʻi he houa ni. Mālō, Samuela. Mālō, Faifekau. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku lave ʻeku fakakaukau ʻi he fakamāʻopoʻopo lēsoni ko eni ʻoku foki ki he talanoa ko e toko tolu Hepelū. ʻA ʻenau tuʻu faitotonu pea aʻu ki he konga ko eni ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻenau ngaahi lea ko ē naʻe fai. ʻUluaki, heʻikai te mau punou mautolu ki he meʻa fakatātā. Toe taʻotaʻo atu. Pea kapau heʻikai fakamoʻui kimautolu ʻe homau ʻOtua, heʻikai pē te mau teitei punou. ʻOku ou tui ko e pole ia kiate kitautolu, pea mo e kau fanongo he efiafi ni. Pe ʻe aʻu nai ki ha faʻahinga tuʻunga te tau lava ʻo lea ʻaki ha lea pehē, heʻetau fakamoʻoni mo ʻetau misiona. Ka ʻoku ou tui ne poleʻi kitautolu, ʻe malava. ʻE malava kapau te tau faitotonu, kapau te tau falala ʻOtua, pea tau fakapapauʻi ʻa e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ʻe hoko mai e faingataʻa, te tau malava pē ʻo tuʻu faitotonu, ʻo hangē ko kinautolu ko eni ʻoku talanoa ki ai e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e konga pē ʻoku mahuʻingaʻia ai, Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito, ʻe ongo Faifekau, he houa ko eni, ʻoku ou fakafofonga atu pē, fakamālō, lava ke tau kau fakataha ʻi hono ako e lēsoni, pea ʻoku ou tui ko e taha e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu mo hotau ui pea mo hotau fekau, ke tau fononga mo ia pea mo e lēsoni ʻoku tau ako ʻi he kuata ko eni, ka tautefito ki he lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku ne ʻomai ai kiate kitautolu ha ako lahi moʻoni ki heʻetau moʻui, ka tautefito ki he ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai, mo e ngaahi feituʻu faingataʻaʻia ʻetau moʻui, ke tau ʻalu pea mo e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ʻo ʻave ki ai. ʻOku ou tui ʻoku hoko pē ʻa e ngaahi ako ʻoku tau fai mo kinautolu ʻoku meʻa mai he houa ni, nau fanongo ki he ngaahi vahevahe, pea mo e ngaahi tāpuaki pea mei he folofola ʻa e ʻEiki mo hanga vahevahe, houa ko eni, hoko ia ko e maama, pea ʻikai ke ngata ai, hoko kinautolu, nau moʻui ʻaki pea te nau tui ki he folofola, ʻe hoko kinautolu ko e ngaahi maama. ʻOku ou fakatauange pē, ʻe hoko e houa ko eni ko e houa fakakoloa ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku nau meʻa mai, ʻo tau kau fakataha he fanongoa ʻi he vahevahe ʻo e folofola ʻa e ʻEiki. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoua ʻi he fakakoloa pea mo hoʻomo tuku taimi, ka mo tuku hoʻomo taimi, neongo e lahi e ngaahi fatongia kehekehe, ka ʻoku mo feilaulauʻi moʻui hoʻomo moʻui, ka mo lava ke tau hoko ko e fakamoʻoni kakato pea mo e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e hoko ia ko e tāpuaki. Kimuʻa ke tau fakaʻosi, ʻoku ou kole pē muʻa fakaafeʻi Faifekau Samuela ke fai mai pē muʻa haʻatau lotu tuku, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa ʻetau lēsoni ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, ke tau lotu. Mau fakafetaʻi ʻa ho huafa ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e huafa ʻo e ʻAfiona, ko e huafa ia ʻoku fakaofo. Huafa ʻoku fai fakamoʻui, ka ko e huafa ʻoku fakakoloa maʻu pē kiate kimautolu. Kamataʻanga feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni ʻOtua, naʻa mau kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele mai ʻo lea ʻi hoʻo folofola. Pou ʻi he loungutu ʻo e kau tangata ko e efu pē ia ko e angahala ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Ko eni kuo mau aʻu mai ki he toumui, mau fakafetaʻi pea fakafoki atu e lāngilangi mo e kolōlia kiate koe. Mau fakafetaʻi ʻOtua ko e folofola kuo ʻomi, pea poleʻi pea akoʻi ʻaki pē ʻemau moʻui fakafoʻituitui. ʻA e tōʻonga moʻui ʻa e kaunanga ko eni. ʻA e tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻI he fonua muli. ʻIkai ke na pehē atu ʻe naua ʻi he anga ʻena fakafeangai, ko e hā e tuʻu mai ʻa e faingataʻa pea mo e fili. Ko e ʻuhinga naʻa na falala kakato kiate koe, ʻEiki Sihova. Pea ʻoku mau fakamālō ʻi ha fakatātā pehē, ko e ʻuhinga ke poleʻi ʻaki ʻemau moʻui. Neongo ʻemau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke mau fononga taʻe ʻi ai ha faingataʻa mo ha palopalema. Ka ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu, ʻe lava ai ke mau faitotonu, lava ai ke tuku atu ʻemau falala, pea te mau hoko ko e fakamoʻoni mo e kau misiona faitotonu maʻa e ʻAfiona, neongo pe ko e hā e faingataʻa te mau fehangahangai mo ia. Faitāpuekina mai ongo tamaioʻeiki, faitāpuekina mai mo e folofola kuo vahevahe he houa ko eni. Faitāpuekina muʻa siʻi hoʻo fanongo ʻoku mau kau mai, nau meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻOtua, ke tuku ke hoko ia ko ha akonaki, pea ke fakalototoʻa ia ʻa kimautolu, ke mau hoko ko e Taniela, mau hoko ko e toko tolu Hepelū, hoko ko e ʻEseta pea mo e Motekiai, ʻi he fonongaʻanga ʻoku mau fai ʻi taimi. Fakakakato mai ʻemau lotu mo e hū ʻOtua, fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou. Pea kapau ʻe pehē te mau fiemālie he huafa ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ā ʻo kau mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni, pehē ki he kau fanongo, pea ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō.